dalam rangka taklim muta'alim khusus membahas tentang dinut tauhid, yang untuk pada malam hari ini kita akan membahas dalam surah Maryam ayat 36 terkait masalah bertauhid di dalam segala ibadah, atau boleh saya katakan bertauhid di dalam segala thariqah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurabatihi wa ali baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassalihin wat tabi'ina tabi'ina salihin ila yaumiddin, khususan jami' arsyadatina ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdatina wa masyaikhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina wa jami'i man tabi'ana, khususan jami'il arwah bihatil majlis wa ghairuhum syai'ul lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qallallahu ta'ala innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza siratun mustaqim. Shadaqallahul adzim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, mbah yai, asatid wa asatidah yang tidak bisa kami sebut satu persatu, tokoh masyarakat, tokoh agama sewilayah Kabupaten Sragen, jamaah ingkang sampun rawuh baik di majelis maupun di rumah, dumateng para panitia, pengurus, kulluhum ajma'in rahimakumullah. Alhamdulillah, tidak ada kata yang pantas kami ucapkan dalam kesempatan siang pada hari ini kecuali rasa syukur kami ing ngersa dalem Gusti Kang Maha Suci ingkang sampun mengepalkan, mengumpulkan, mempertemukan kita dalam majelis taklim niki dalam rangka taklim muta'alim khusus membahas tentang dinut tauhid, yang untuk pada malam hari ini kita akan membahas dalam surah Maryam ayat 36 terkait masalah bertauhid di dalam segala ibadah, atau boleh saya katakan bertauhid di dalam segala thariqah, untuk mengesahkan Allah. Liyudhhirahu 'ala dini kullih, sebab dengan dinut tauhid itu nanti jenengan akan bisa mengenal, mengetahui musuh yang paling nyata kita itu yang disebut nafsu itu yang mana.
Sebab nafsu niku berkamuflase di dalam setiap apapun itu bisa, Pak. Nafsu berupa garwa, berupa anak, berupa harta benda, berupa ilmu. Wa zuyyina linnasi hubbus syahawah, yang semua itu dimasukkan satu wadah yang dijadikan nafsu sebagai kamuflase sehingga kita tidak tahu, disebut hubbus syahawah, kesenangan hawa nafsu yang bersifatkan basariyah, manusiawiyah. Contoh, nafsu berkamuflase dengan ilmu. Contoh, saya belajar ilmu ini, ilmu itu, akhirnya saya alim, dihormati banyak manusia akhirnya karena ilmunya. Nafsu berkamuflase di situ. Jikalau ilmu ini tidak kita dasari dengan dinut tauhid, mesti saya itu merasa alim. Gak ada cerita dan babnya, Pak. Pasalnya gak ada. Jikalau ada seorang manusia itu boleh merasa alim, nggak ada babnya ini, nggak ada. Bahkan Kanjeng Nabi sampun dawuh lewat Al-Quran yang didawuhkan Allah, kul, katakan Muhammad, innama ana, angin sak temene utawi ingsun, kata Kanjeng Nabi, iku basyarun, manusia mislukum, kang sama dengan kau. Hei umatku, aku iki podo ambek jenengan, sama dengan anda, sama manusianya. Lalapo jenengan kok muji bahkan nyembah nang aku. Sembahlah, pujalah, pujilah siapa yang aku sembah, itu Rasulullah. Siapa yang beliau sembah? Ilahukum ilahu wahid, itulah Tuhanku, Tuhanmu, Tuhan yang Maha Esa. Yang Tuhan yang Maha Esa itu ada pada diriku, juga pada dirimu. Itu Rasulullah. Berhubung saya itu ilmu tidak kami dasari dengan tauhid, maka nafsu damel atau membuat kamuflase di dalam ilmu yang ada di dada saya. Akhirnya apa, Pak? Akhirnya saya merampas bajunya Allah, yaitu sifat ilmu, alim. Itu saya rampas. Ini contoh kecil aja. Sehingga mohon maaf, saya ini akan gila dengan pujaan masyarakat. Justru ini ilmu akan menjadikan hijab tabir antara ruhaniyah saya dengan Allah. Nggak bisa saya ibadah apapun untuk bisa nyawiji atau menghadap ini wajah tu wajiyah terhadap wajah Allah, nggak bisa. Karena di dalam hatiku ada muncul sifat atau buah takabur atau ujub atau seneng digumno wong liya.
Lah, dengan datangnya ajaran Rasulullah di jalur tauhid ini Bapak Ibu, bisa kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 256. Apa? Qad tabayyana rusdu minal ghoi. Ajaran itu untuk membebaskan ruhaniyah atau hati jenengan sangka dene blenggune hawa nafsu. Jadi saya dibelenggu oleh nafsu lewat ilmu tadi. Akhirnya ning atiku kan merasa luwe apik kula katimbang orang lah. Ini yang terjadi. Lah, ajaran Rasulullah di jalur dinut tauhid ini Bapak Ibu untuk membebaskan belenggu hati sampean kali kula sangka dene hawa nafsu. Mula sangka kuwi, oleh sebab itu apabila materi ngaji ini nanti bisa diterima ing dalam manah hati umat, mungkin lebih baiknya nanti bisa 38 kita teruskan. Monggo saya nderek mawon nenggo perkembangan berikutnya. Tapi yang jelas Pak Bu, ngaji ini manfaatnya terhadap kita masing-masing. Sebab gini, ibadah apapun yang kita lakukan, baik ibadah makhduf murni sholat, zakat, puasa, haji, baca Quran, khususiyah di dalam torikoh-torikoh panjenengan masing-masing kan wonten manakibe, wonten khususiyai, ya dah, apapun dari torikoh manapun, jikalau hati tidak dilandasi dengan pengajaran dinut tauhid, nggih ngapunten, estu ngapunten, bukan kula niki kok sok apik dhewe, mboten. Kula niki sami kalian jenengan belajar ya apa carane ngibadah, waktu ngibadah iku bisa sambung nang Gusti Allah. Tawajuh sampean kali kula bagaimana bisa wusul datang Allah, sebab di dalam Al-Qur'an terkait ibadah, terkait tawajuh, terkait berobitoh, sing kula temukan di dalam Al-Qur'an itu cuman satu ayat. Bagaimana kita cara untuk berobitoh, bagaimana cara kita untuk bertawajuh atau menghadap ketika saat ibadah yang terjadi pada diri kita. Duka melih mbok menawi wonten sing sudah menemukan beberapa ayat, tolong saya nggih ditulari, dikandani. Wong sifati kita ini adalah ngaji bareng. Di mana mengke yang belum paham bisa ditanyakan sehabis penjabaran materi. Niku di dalam surah Al-An'am ayat 79. Mohon ngapunten. Niki penjabarane.
terkait masalah tawajuh, penghadapan. Kalau bahasa thoriqoh bisa dikatakan berobitoh, ketika khususiyah. Di dalam Al-Quran itu yang kutemukan cuman satu ayat ini sementara. Mungkin jenengan ada yang sudah menemukan beberapa ayat lagi, nggih, mohon saya dikasih pengetahuan. Sepanjang yang saya tahu terkait masalah bertawajuh ketika ibadah apapun, itu ada di surat Al-An'am ayat 79, berbunyi inni wajjahtu wajhiya. Umpami saya teruskan ayatnya, lilladzi fataros samawati wal ardo hanifan wa ma ana minal musyrikin. Manusia ketika beribadah itu ada dua golongan. Golongan pertama adalah menghadapkan wajah ruh sampai itu terhadap wajhiyah. Wajhiyah itu wajah Allah. Mana wajah ruh dan mana wajah Allah? Saya enggak tebeng aling-aling, saya buka supaya umat ini estu paham. Tapi jikalau ada yang sengit atine, nggih kula nyuwun ngapunten. Sebab saya berpedoman satu ayat, walau karihal musyrikun. Walaupun Rasulullah pada saat dulu itu dibenci, dicaci oleh kaum, tetap beliau sampaikan. Sepahit apapun akan kusampaikan, karena ini sudah kontrak Rasulullah dengan Allah seperti itu. Ngeten. Yang dimaksud wajah tu, wajah ingsun, itu bukan wajah jasmani, tapi wajah rohani miturut tauhite. Tapi nek miturut syariate ya wajah dohir iki, Pak. Sehingga kita umat Islam yang ada di Indonesia setiap sholat itu mesti menghadap ke arah kiblat, kiblatnya ada di barat. Sehingga kalau membuat masjid mesti imamannya ada di barat. Ada imaman di masjid Sragen teng mriki imamane wonten etan, wonten mboten? Mboten nggih. Wantun sampean bikin masjid imamane ana etan, langsung didupak sampean. Padahal dos pundi kalau kita melihat di dalam surah Al-Baqarah ayat 115 niku ada juga. Al-Baqarah 115. Allah dawuh mekaten. Niki pengenalan aja ilmu tauhid dulu, nanti kalau cocok kita teruskan. Walillahil masyriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mulai jagat timur dan jagat barat, semua itu makhluk itu milik Allah. Dimanapun dan kemanapun kau mengarah, menghadap, kemanapun dan dimanapun dan ke arah manapun kau menghadap, di depanmu itu ada wajah Allah. Berarti miturut surat Al-Baqarah ayat 115 ini, Gusti Allah tidak hanya di kulon saja. Di timur juga ada Allah, di selatan juga ada Allah, di utara juga ada Allah, di atas di bawah juga ada Allah, di dalam dan di luar jenengan juga ada wajah Allah.
Bu, wajah yang dimaksud surat Al-An'am miturut pengajaran dinut tauhid itu adalah wajah ruh jenengan. Pundi wujude wajah roh jenengan dan pundi wujude wajah Allah itu. Ini umat Islam seluruh dunia yang di luar belajar ilmu tasawuf tidak bisa menjawab. Enggak bisa. Memang ra kenal. Apa yo ngerti sampean namine Desi Ratnasari. Lah wong sik lagi krungu jenenge tok wujude wonge sing pundi ya ora ngerti. Ketemu ning dalan ya mboten saged, tidak bisa menyono iku Mbak Desi Ratnasari. Sami jenengan kalih kula wau sing dereng tepang wujude klason ya. Ketemu ning ndi misale jenengan ning masjid pundi salat jajar, nggak mungkin jenengan iku bisa ana keimanan oh iki klason. Mboten mungkin. Anggapan sampean itu orang lain. Apalagi keluarnya saya sholat itu terlebih dulu hati sampean dipenyono. Jangan-jangan kok ndang arek iku nyolong sandal. Lah, macam-macam. Mboten saged. Walaupun jenengan kali kula setiap saat dan waktu yang melayani itu adalah Allah, nggak akan pernah tahu jenengan kali kula. Nyun sewu, meripat isok ketip ini, sing ngedip ni sapa? Allah tahu. Umpama Bu, sedina sampean gak diketipno rasane yo napa? Halo, piye rasane? Ra penak nggih? Ra penak. Terus sing memasukkan dan mengeluarkan, nglebokno ngetokno napas ya sapa? Allah tahu. Berhubung kita kenali cuma nama Allah, belum tahu wujudnya Allah yang memiliki nama Allah. Nggih mboten genah kita itu. Salate yo gak genah, wirite yo gak genah. Disuruh untuk wusul nang Allah nyun sewu. Sampak guleg-guleg cukul ora iso. Wonten guleg-guleg cukul. Guleg-guleg nih lho. Ngerti guleg-guleg? Guleg-guleg gandengane layah nih lho. Adakah cerita ono guleg-guleg cukul? Mboten enten nggih? Artinya sampai akhir zaman kapanpun kita beribadah, kita khususiyah, manakala belum didongke lewat ilmu tauhid di sejatine wujud Allah kang sejati, tetap nggak iso. Estu wis sederhana mawon. Kita sholat nopo sing muncul gambar kok ya urusan makhluk. Gak muncul bojo ya anak, gak muncul anak penggawean. Kadang-kadang nyun sewu, estu nyun sewu, mau sebelum duhur padu ambek pai gara-gara jangane kasinan. Allahu Akbar, eling padune gitu. Mengapa demikian? Karena kita telah dikamuflase nafsu dalam diri kita lewat berbagai model gambar makhluk, sehingga gambar makhluk itu masih terwujud di dalam hati kita. Satu. Nomor dua, kita kenal Allah itu sebatas nama, belum mengenal, belum paham, belum ngerti wujud sejati ini
ilahun wahid itu. Ini dulu persoalannya. Makanya sak mangke sekarang saya tanya terhadap Bapak Ibu, apakah jenengan ibadah terus seperti itu? Monggo, ngaji ini gak usah diteruske, ditutup mandek sasi nopo saat ini nopo nih, iki September ya, September, Oktober, November, Desember, pokoknya telung selapan Ahad Kliwon nggih, Ahad Kliwon. Kalau bisa nanti kita mulai jam 10 aja, jam 10 siang, gak terlalu panas sampean ya. Saya dari Boyolali jam 9 langsung berangkat, jam 10 sampai di sini. Niku nek dikersakake sesuk nggih aku nderek pengurus mawon piye musyawarah nanti ngoten pun. Gara-gara waktu ngibadah nopo kemawon kita, gara-gara waktu ibadah bentuknya apapun kita, tidak ada dasaran ilmu tauhid untuk mendunungkan keesaan Allah, itulah sehingga ibadah kita yang terjadi pada diri kita itu tak ternilai apa-apa ing ngersane Gusti Allah. Estu. Tapi semuanya itu berangkatnya prosesnya seperti itu. Lho ngoten lho. Kita semuanya prosesnya seperti itu. Ibu-ibu olehnya masak beras iku gak langsung bim salabim dadi nasi. Ono proses ibu-ibu nutu, ngetos nutu nggih. Nek sak mangke seleb dulu iku nutu Pak. Kula tahun 72 73 dikengken mbok niku teng Lumpang niku nggih. Pari sing digandol ning ndukur pogo niku dideleh Lumpang, kula dikengken nutu. Dereng wonten, belum ada seleb, belum ada. Jadi ditutu tujuannya untuk memisahkan antara beras dengan katul. Ngetos katul nggih. Mriki namine napa? Sami nggih katul. Biar lepas. Dinut tauhid itu dihadapkan terhadap kita sebagai umat manusia adalah liyudhirahu ala dini kullih. Niki untuk memisahkan antara hak dengan yang batil. Wa qala aidan qad tabayyana rusdu minal ghoi. Betul-betul ajaran ini dihadapkan terhadap kita untuk jenengan iki dibebaskan ruhaniyah dari belenggu hawa nafsu. Niku bon, setelah beras itu sudah bisa saya masukkan di tempeh. Mriki napa namine? Tampah. Kula interi Bu Pak. Karena apa? Karena proses kedua untuk memisahkan betul-betul antara nyun sewu beras dan katul. Lah katul niku wonten macam loro, ana katul sing kasar, ana katul sing alus. Katul sing alus Mojokerto mastani dedek. Akhirnya kula tampeni pluk. Ana angin ketiup angin. Akhirnya ning tampah iki namung wonten berase mawon. Lho mboten cukup niku langsung kula dahar, mboten, wonten proses berikutnya. Ngene kula petik langsung kula tutul. Lah ngoten nggih. Wong kita manusia ada prosesnya. Kula pususi. Mriki napa mususi namine? Sami nggih. Iku diproses maneh barangkali ning kuno ana krikil. Krikile kok manep.
menep. Diubek, diberseni, terus dibuang, dikasih tuyul malih sampai bersih. Habis itu kita keroncong. Tahu nggih keroncong? Diliwet ta mriki. Diliwet. Lho niku penggawean kula ketalit. Berhubung mbok niki mboten gadah yuga estri jumlahe 12 mbok kula niki. Yugane estrine namung kalih barep ambek mburi barep wis dipek wong. Dadi nison-nison lanang-lanang kabeh. Kula biyen niku diroki, Pak. Nggih. Wong tua pingin anak lah. Jebuse adik kula loro lanang karo. Nggih, saking kepingine duwe anak sing akhir-akhir niku wedok. Kula niki diroki. Nggih dibengesi, dirok, nggih diwedaki. Nggih. Lucu banget. Jadi kados celengan Semar. Pun Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Lah, proses demi proses itulah berjalan, akhirnya muncullah namanya nasi. Sama kita nggih ngoten prosesnya. Kita sejak akil balik Bapak Ibu, ruhaniyah kita itu telah jadi budak nafsu. Sebelum akil balik kita jelas masih taat ruhaniyah ini ngersani Allah. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, sapa sing mati sadurunge akil balik, anak-anak jenengan iki dijamin swarga krana dereng duweni kesalahan. Kesalahan yang dimaksud di sini adalah ruhaniyah. Lah wong kita sudah masuk akil balik, nyun sewu, mulai hati kita seneng nang sakliyane Allah. Sing lanang memeti golek pacar. Balik ya Pak Bu. Sing wedok ya ngono padha dene. Apalagi zaman sakniki lewat HP wis gampang. Nggih, wis gak usah ketemu zaman kula biyen ana istilah PTT. Apa PTT ku? Niku lho. Apa sih? Pengantar. Sampai no salamku yo. Lho niku lho namine. Akhirnya disampaikan salam wis saweneng ngoten niku pun diterima. Obat lamuk namine. Bapak Ibu, berapa tahun kita sejak akil balik sampai umur berapa kita hati berlaku dolim pada Allah. Ruhaniyah kita melakukan syirik khafi pada Allah, menyekutukan pada Allah. Sampai-sampai di dalam surat Luqman ayat 13 beliau iku dawuh, ya bunayya, hi anak putuku, la tusrik, ojo nyekutokno sira billahi kelawan Gusti Allah. Hi anak putuku, ning atimu ojo nyekutokno sakliyane Allah. Nyekutokno Allah dengan selain Allah. Pundi Pak? Kita menyekutukan pundi buktinya? Kita di dalam hati ada iman sakliyane Allah iku wujud. Sakliyane Allah iku bisa berkehendak. Sakliyane Allah, selain Allah iku bisa ini, bisa itu, punya ini, punya itu. Iman hati yang seperti inilah yang dikhawatirkan oleh Luqman terhadap anak putune. Bukan syirik jali Pak. Syirik jali sudah jelas secara syar'i. Tapi secara hakiki, secara tauhid, yang dimaksud syirik khafi ini jarang umat manusia, khususnya umat Islam tidak mengetahui. Dikarenakan apa? Dikarenakan kita menolak ajaran Rasulullah di jalur dinut
tauhid pun titik ada di situ. Akhirnya ketika saya melakukan ngaji koyok ngeten niki, contoh ning atiku iku ana iman, ana pangrasa yen aku sing ngaji klason. Niki le berarti kula menyekutukan Allah dengan diri saya. Niki namane syirik khafi. Padahal bagaimana Allah dawuh di dalam satu ayat, Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah iki yang menciptakan seluruh makhluk, dan segala apa yang ada pada diri makhluk sumbernya songko wujute Gusti Allah. Contoh, kula ngomong ngeten iki, saya bicara, muncul suara dari mulut ini, itu sebab sumber dari urip hidup di dalam diri saya, yang hidup itulah wujudnya Allah kang sejati. Berhubung saya menolak tentang ilmu tauhid, boten paham tentang sifat hayat, hidup iku hidupnya siapa. Kulo tolak ilmune, otomatis saya nggak paham. Akhirnya kulo ngaku-ngaku klason iki urip sebab diuripi Gusti Allah. Hadi sik jeneng akibatnya gini, kulo mesti kasut ning atiku, mesti ono ujub, ono riya, ono takabur. Mesti kulo niki akan merasa luweh apik, luweh jos katimbang orang lah. Padahal nyuwun sewu, Syekh Ibnu Athaillah itu kalau dawuh di dalam kitab Hikam tentang ilmu tauhid ngeten, al-kaunu utawi makhluk kulluhu ya sekabe makhluk iku zulmatun ai adamun, gelap atau tidak ada. Artinya ini, sak temene wujude makhluk selain Allah itu mboten wujud. Loh, kok iso? Pemahaman ya napa? Oh, tembok cagak wujud lha ngoten nggih. Ngeten Pak Bu, kita mengatakan wujud itu karena kita belum tahu wujudnya Allah. Kalau jenengan sudah tahu wujudnya Allah, mongko sak liyane Allah itu bagi jenengan tak akan wujud alias Adam. Saya buka sifat wajib Allah kali dosa yang sering kita woco, wujud kita bako langan nggih, wujud nomor siji iku sifat wajib sapa? Allah toh. Lawane wujud adalah Adam. Adam ini dadi sifat wajib makhluk jenengan kali kula. Adam ini maknanya tidak wujud. Wah, kula niku nek ngaji ambek sampean tambah bingung, Gus. Kok iso dunya gak wujud? Wis, nek jenengan sik bingung nyantai mawon, ya. Nyantai. Gak nek dipaksa niki. Ngeten dulur. Tadi saya katakan sakliyane Allah iku akan panggah tetep wujud bagi kita manakala hati kita mripate ati sampean kali kula belum masuk di dalam makom musyahadah, yaiku wujud nyatane Gusti Allah. Mboten saged wujud sakliyane Allah itu nanti akan fana di dalam pandangan mripat ati jenengan manakala wujude Allah iku wis nyata hakul mubin ing dalam diri jenengan. La ilaha illallah al malikul hakul mubin. Cengleh napa mriki nek cengleh
welo-welo niku lho. Nyoto niku lho. Kalau di sini napa? Jelas gitu. Ngeten Pak. Syekh Ibnu Athaillah wawudawuh al-kaunu zulmatun. Makhluk semuanya, bah malaikat, pokoknya makhluk selain Allah. Iku kok disebut gelap, iku ya apa? Terus gelap iku artine maksudnya tidak wujud, iku ya napa? Ngeten. Jenengan tatkala siang ini matahari diambil Allah, seret, kan buat enten sinari disimpan Allah, yang terjadi apa? Gelap toh. Listrik kabeh dipateni sak donya iki, matahari juga dipundhut Gusti Allah, dikesak Gusti Allah, gak oleh metu. Yang terjadi gelap napa padang? Gelap. Oke. Masya tah meripat jenengan kali kula mencicil, tetep mengatakan nek wis ngomong gelap berarti wujud sakliyane gelap itu gak tampak. Apa meja ning ngarep sampean ora enek karena ditutupi perkara gelap. Lah pada saat itu berarti gelap niku ada nggih? Ada. Berarti dunya saisine jenengan kali kula terka wujud. Sebab apa? Sebab nur makrifat di dalam hati jenengan kali kula iku belum menyala. Siapapun hati kita kalau nur makrifat itu belum dinyalakan Allah, mongko wujud sakliyane Allah yang disebut gelap itu mesti masih ada. Akhirnya nek ono perkara sing gak enak ati muring amarah. Contoh Pak biasanya iku nek kasih belanja sak wulan iku 2 juta. Lah kok klutik 1.000. Ibu muring-muring mboten? Muring-muring. Anake 4. Duit 1 juta nek cara sakniki didamel urip wong nenem sak omah. Kurang nggih? Kurang. Apalagi 100. Paling tiga tuku uyah tok dimut pun nyuwun saya zaman sakman mesti jenengan ngamuk-ngamuk Bu. Mana lainnya dibuat apa? Wis curigane aneh-aneh. Apalagi HP ini yang asalnya tidak di password saiki di password, curigane merantak. Jangan-jangan punya pacar wis pun ngembang. Ati yang seperti ini sampean kali kula gak iso dadi ati sing apik, mboten saged. Karena masih memandang selain Allah itu bisa ini bisa itu, padahal Pak olehnya memberikan belanja 2 juta 1 bulan atau 1 bulan cuman 100.000 iku yo karena digerakne dening Gusti Allah. Berhubung kita melihat makhluknya maka mesti ngamuk tatkala si bapak ngasih belanja hanya 100.000. Mengapa kita melihat makhluknya? Karena makhluknya bagi kita isi wujud. Isi wujud. Dunya iki Pak nek wis mataharine dikongkon metu mongko sak nalika iku petenge ilang. Saat itu hati sampean jikalau Allah menyalakan cahaya makrifate detik-detik itu wujude sak liyane Allah yang disebut gelap tadi sak nalika
mesti fana, hilang. Pun nikilah nek jenengan sampun wonten mriki mesti ngibadah sampean iku ing ngersane Allah, gak kathik ngomong insyaallah kula, mesti ngibadah apa wae sampean kali kula bila mana didasari dengan makrifat dateng Allah, mongko ibadah iku mesti diterima dening Gusti. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Al-Maidah ayat 27. Sesungguhnya ibadah yang diterima di sisi Allah hanyalah ibadah yang bersumber dari hati yang bertakwa. Artinya hati yang condong, ini wajah tuat wajianiki. Jadi wajah roh sampean adalah iman. Iman yang mana? Imanul haq disebut ihsan. Definisi ihsan adalah antak budallaha ka'annaka lahu taroh. Ketika jenengan beribadah seakan-akan hatimu bisa melihat wujude Gusti Allah. Fa ilam takun taroh, apabila kau tidak bisa melihat wujude Allah, paling tidak ning ati sampean iku ana rasa selalu dilihat dening Gusti Allah. Berarti Allah wis terasa dekat pada diri kita, walaupun belum bertemu sudah terasa dekat. Ini makom muraqabah, belum waleh-waleh tapi ning ati sampean sudah terasa Allah itu dekat. Kemana-mana terasa selalu dilihat dening Gusti Allah. Ini jikalau dikembangkan dari semua ilmu yang jenengan terima, ilmu tauhid itu, maka otomatis jenengan akan masuk di pintu di mana amal arif. Allah mengatakan jenengan golongan kekasih Allah, yaitu golongan yang sudah makrifat datang Gusti Allah. Akhirnya apa? Inilah yang kumaksud wajah roh sampeyan sudah kelihatan. Wong Jawa iku mastani pangrasa. Rasa kang sejati itulah, yaitu ihsan itulah hakikate wajah roh. Ini kudu disambungkan, dipethukkan, ditemukan terhadap wajah Allah. Pundi wajah Allah? Wis iki sebagai ringkesan mawon wajah Allah Pak Bu. Kalau melihat surat Al-Baqarah 115 di depan jenengan kali kula ngene iki sampean pirsani, bukan angin lho nggih, bukan oksigen lho nggih. Allah dawuh ning Kanjeng Nabi Muhammad dalem, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Muhammad dalem Gusti, jikalau hambaku bertanya aku di mana, jawablah fa inni qaribun, maka sesungguhnya aku Allah wujudnya itu dekat. Tinggal sampean iki nyambung ke antarane wajah roh sampean terhadap wajah Allah. Carane ya napa? Pun ibadah iku wonten macam kalih Pak Bu. Mahdhuf ghairu mahdhuf. Mahdhuf iku murni, ghairu mahdhuf tidak murni. Yang tidak murni contoh jenengan kerja, ibu masak, iku ibadah enggak murni. Ibu cuci-cuci bajunya bapak anak, bapak kerja di ladang, iku ibadah sing boten murni. Tapi di situ bisa jenengan jadikan sebagai jalan
thariqah untuk bertemu Allah. Syaratnya sampai bisa bertemu bagaimana? Sampai buka nonggone surat Al-Kahfi ayat 110. Al-Kahfi ayat 110. Di situ Allah dawuh, barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya wujud, bukan Tuhannya nama loh ya, bukan, tapi wujudnya sing duwe wujud. Pertama jenengan kedah fal ya'mal amalan sholihan. Ruhaniyah ini yang bertemu Allah, ruhaniyah ini harus selalu melakukan perbuatan yang bagus di dalam dua ibadah mau, di dalam dua macam ibadah, ibadah murni dan tidak murni. Yang murni contohnya sholat, jenengan khususiyah di dalam thariqah jenengan masing-masing, suluk, dzikir, itu ibadah murni. Jenengan kudu harus bertemu Allah di dalam waktu ibadah itu tadi. Caranya bagaimana? Pun di dalam ilmu tauhid yang tidak ada batasnya, ilmu ini muaranya itu, kuncinya itu ada di tauhid la ilaha illa anta menuju ana. Umpama dzikir jatuhnya itu ada di dzikir sirul asrar menuju fana'u dzikri, yaitu dzikir tanpa ngucap, tanpa nomo, tanpa isim, tanpa gambar, tanpa kalam, bila suarin wa kalamin wa lafdin wa ismin. Terus dikira ya apa? Jenengan meneng ati sampan itu harus nyadari, harus eling yen sak temene kehadiran Allah wujude di dalam dan di luar diri jenengan yang kami sebut sebagai al-hayat, hidup. Itulah sejatinya Allah. Sampai harus merasakan kehadiran Allah di dalam diri Anda, sebab karena inilah, karena beliau inilah jenengan bisa berucap, bisa melihat, bisa tidur, bisa melek, bisa mendengar, bisa jantung berdenyut, napas bisa keluar masuk, karena ini. Hati sampan harus melakukan dzikir sejatine dzikir, yaitu disebut pangrasa. Mohon maaf nek umpami kalau sebut cara Jawa ya. Nek cara Quran sampai buka di dalam surat Al-Ahzab ayat 41. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiron. Disebutkan di situ ada kalimat dzikron katsiron. Mengapa harus ada ini? Wahai orang yang beriman, ingatlah kau pada Allah dengan sebenar-benarnya ingat. Zikir iku basa Quran, basa Arab, Jawane eling. Secara lugat bahasa, secara istilah definisi zikir adalah hati sampean iku ana pangrasa sadar kalau bukan saya yang melakukan, saya makhluk bukan, tapi kita sadar yang bisa melakukan semua itu adalah Allah. Kita manusia sifatnya la haula wala quwata,
tidak punya daya upaya untuk lakukan apapun, tidak punya kekuatan untuk bisa lakukan apapun. Tetapi jikalau itu bisa melakukan semata-mata illa billah, datangnya sangka Allah. Lah kita menungso kebanyakan iku ngaku. Aku iki sing ngaji, aku iki sing salat, aku. Ya iku lho, nek kepingin wujude roh, sampean kepingin roh wujude nafsu, ya niku wau. Ngaku. Nek sampean kali kula gedhe ning ati ngaku-ngaku, mongko alhaakumut takasur, wong iki akan semakin tambah lalai pada Allahnya. Sebab muncul akune makhluk, diri kita yang bisa melakukan. Sampai kapan ini? Hatta zurtumul maqabir, sampai dipatoki nuru alias game over. Game over niku mati nih loh. Ya terserah kita. Makanya kita berwirid apapun, kita berzikir apapun, kita beribadah apapun, akan jadi muspro. Tahu muspro? Tak ada gunanya di mata Allah, bukan di mata manusia loh Pak ya, di mata Allah. Manakala kita jauh dari Allah, pun ayo dipikir niki, sebab umur awak dewi kantun pinten boten ngertos. Ingatlah dalam satu ayat Allah katakan pengancaman yang luar biasa. Surat Az-Zumar ayat 54. Tolong dibuka biar awak dewi betul-betul sadar. Ketika ngibadah hati kita jauh dari Allah, biar sadar. Di situ Allah katakan wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adzabu tsumma la tunsarun. Wis nger, kata Allah, ndang baliyo awakmu nang Gusti Allah. Sri sing minggat ndang baliyo nang bojo aslimu. Awakmu iku katut kecantol ambek bojone wong liya, baliyo nang bojomu aslimu. Wa ani bulan do baliyo sira kabeh ila rabbikum maring pangeran sira kabeh. Niki maksude jenengan kali kula ruhaniyah kongkon bertauhid, sebab dengan bertauhid itulah nanti ruhaniyah akan bisa kembali kepada Allah. Maksudnya kembali wis gak ngaku-ngaku kita yang bisa melakukan, tapi ning ati muncul rasa sing bisa melakukan hanyalah Allah. Niku maksudnya bali. Jikalau masalah kembali kepada Allah tidak lekas kita lakukan min qabli ayatiyakumul adab, lalu ketemu kita kedatangan kematian, bagaimana? Sumalatun sorun, maka tidak ada roh itu yang bisa menolong. Roh itu tidak akan pernah Allah tolong, sebab pada masa itu tidak ada pertolongan datangnya kecuali hanya dari Allah, dan Allah tidak menolong. Bon, sampean pikir. Tapi kula mboten maksa lho Pak. Sampean, saya tidak ada hak untuk memaksa Anda untuk beriman, melakukan dan mengikuti apa yang pernah diajarkan Rasulullah. Enggak, saya cuma memberi kabar aja. Sebab wa ma arsalnaka illa mubasyiron wa nadhiron. Mubasyiron wa nadhiron. Kanjeng Nabi iku rawuh ning tengah-tengah umat, tugase iku ngekei kabar bagi yang beriman, memberikan peringatan bagi yang tidak beriman. Nopo kabar baiknya?
jikalau jenengan gelem kembali lekas dateng Gusti Allah sadurunge tekane mati, mesti jenengan iku suk matine husnul khotimah. Sebalike, jikalau kita waktu ning dunya ini meripat ati sampean kali kula isih wuta dateng Allah, dereng kembali dateng Gusti Allah, kok ya sudah ketututan mati, mesti suul khotimah. Ikilah hukum kepastian ada di sini. Hukum kepastian. Makanya saya tidak memakai insya Allah, sebab Allah yang mengatakan sendiri, bukan saya. Allah yang mengatakan sendiri. Lagi di dalam surat Al-Isra 72, sing sapa wonge waktu ning dunya mripat atine wuta dateng Gusti Allah, kenali mek jeneng tok durung ngerti ndi sejatine Allah, kok wis mati mongko di akhirat pun juga buta. Wa adallu sabila, dan jalannya lebih gelap dan lebih sesat lagi. Naudzubillah. Kula sangka kuwi kula tidak ada tujuan napa-napa dari Mojokerto ke Prigen Sragen niki setunggal kula metuki dulur-dulur kula untuk berbagi pengalaman, berbagi ilmu, untuk memberikan kabar gini. Nek percaya monggo, nek ora ya ora apa-apa. Jadi fungsi maksud tujuan ilmu tauhid adalah untuk membebaskan ruhaniyah kita dari belenggune hawa nafsu, dan atau untuk memisahkan perbuatan dalam hati kita, mana antara yang hak dengan yang batil. Yang hak bagaimana, yang batil bagaimana, nanti jawabannya sampai tahu sendiri. Ternyata yang hak adalah ibadah model nopo mawon, jikalau jenengan sertai dengan hati bikol bin zahidin, hati makrifat pada Allah, ikilah perkara hak. Ingat, Ibnu Athaillah dawuh dalam satu makalahnya, husnul a'mali nataiju husnil akhwal min qalbin zahidin. Sak bagus-bagusnya ibadah yang terjadi pada jasmania di mata Allah dikatakan bagus, diterima, niku tergantung nataij, tergantung buah keadaan yang muncul dalam hati jenengan. Nek hati jenengan ini wajah tu wajia, maka otomatis bagus. Akhirnya di belakang ayat dikatakan wama ana minal musyrikin, dan saya sudah tidak lagi golongan orang yang menyekutukan Allah. Itu pertama. Tapi jikalau yang dikatakan perkara batil adalah ibadah apapun, tapi ning ati sampean kali kula muncul ngadepe wajah tu as-samawati wal ard, isine langit bumi makhluk, mongko itulah batil. Akhirnya ayat yang di belakang ini kalimat tidak berfungsi manafine, Pak. Ini enggak ada. Jadi wa ana minal musyrikin, dan sesungguhnya saya masih tergolong orang yang menyekutukan Allah dengan lain. Bukti nih kula Allahu Akbar, ketok wajahi bojo kula mari muring-muring nelongso ning ati, ketok penggawean, ketok anak, wis macem-macem. Jadi tak simpul nih, secara pandangan ilmu tauhid, umpama saya sholat ibadah apa wae, nek ning jero atiku ana gambar makhluk, berarti aku padha karo menyekutukan Gusti. Wis. Ajaran keterangan ini tidak pernah jenengan terima di syariat, karena kelasnya dewe-dewe.
Mula ning syariat gak apa-apa jenengan salat sing kaya ngono, sing penting nglakon gugur walaupun ning jero dadaku ana isine surga, isine ganjaran, ora apa-apa. Padahal ganjaran surga niku kan makhluk Pak ya, ana krana disawang wong, gak apa-apa sing penting lakonono. Lho niki ning syariat ngoten. Tapi kita harus tahu bagaimana kelangsungan pendidikan Rasulullah di jalur tauhid. Nek kita mboten ngaji ora ngerti. Pun jelas nggih? Wis ngeten mawon. Sampean sing hamil, sampean delek alas. Sampean babaran bayi ning alas, yuga sampean ojo diwuruki. Ilmu-ilmu tentang ning kota niki ojo dudono A B C D, ojo didudono iki sendok, iki apa, ojo diwuruki apa kaya Tarsan ya. Terus siji dina sampean tuki spidol apa jenenge iki ora ngerti, karena Tarsan iku ngertine ya bahasa-bahasa utawa apa sing ana jero alas. Sami dengan ngoten, kita umat manusia manakala tidak mengikuti Rasulullah di jalur dinu tauhid, jangan harap masih alimo kaya apa kita salat kongkon madhep wajah tu wajia, nggak bisa. Nek mocone saged. Bahkan sakwise takbiratul ihram kita disunahkan membaca doa ifti, ya ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Nah ngoten nggih, diwaca ning ora ngerti karepe. Mestine Pak, iku sebelum kita niat takbiratul ihram, hati sampean wis kudu sampean toto. Umpama saged kula uraikan begini, ning ati sampean kudu ngerasa kehadiran Allah dalam diri jenengan sing gerakno jenengan, sebab tanpa Allah wujudnya nggak mungkin kita bisa bergerak sendiri. Ati sampean kudu ngono dulu. Ati sampean sibukno untuk tafakur, sibukno untuk mengangan-angan, sibukno untuk merasa bahwasanya Allah itu dekat dalam diri kita. Ini proses awal. Sampai harus punya iman, jikalau tidak karena Allah ini nggak mungkin jenengan bisa berdiri, bisa rukuk, bisa iktidal, sujud, duduk, atau ibadah-ibadah apapun. Pun niku mawon sementara yang bisa kami sampaikan. Mengke nenggo musyawarah berikutnya, nek ilmu ini penting mungguh jenengan saged mengke diteruskan 3 yaitu ketemu ahad kliwon. Terserah jami kula nderek mawon. Masalah tempat ning kene nggih alhamdulillah dadi kula langsung jujuk mawon. Sak kersa jenengan pun. Ingat tujuan saya, Allah menggerakkan saya dari Mojokerto ke sini itu hanya satu, basyirau wa nadhiron. Nggih niku wau, monggo sareng-sareng belajar untuk mengenal Allah, baik dari nama, lalu sifat, lalu zat, lalu mausuf sing disifati. Cuman wau sampun kula proses sedikit sampean ben ati iku saged nrimo. Mekaten Bapak Ibu, kita masuk pada sesi tanya jawab atau para sepuh senior ingkang nambahi keterangan tersebut. Monggo kula aturi.
Assalamu bainakum bi'ilmihi ma'rifatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahad Zatullah Ahmad Ruhullah Muhammad Nurullah Al-Mahdi Khalifatullah Syekh Abdul Qadir Jalani Waliullah. Mubah musim urip gumantung marang pakuane Gusti, ya mung urip kang urip marang sak kabehaning urip. Nyun ngapunten Kang Mas, Kang Ragi nderek sekedhik. Alhamdulillah kulli halin kita sedaya dipun lampahaken Allah jasmani lan rohani punika kangge napa yastami biqaul mirangaken punapa ingkang dados fatwa dados dawuh saking panjenenganipun Yai Mukhlason Rosyid. Mugi-mugi ndadosaken tambahipun jenjem kita makrifat kebika ainul basirah kita salebetipun ngabekti ngumala wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nerek dawuh saking Eyang Asrori Al-Ishaqi radhiyallahu an, dawuh saking ngarsa dalem Allah wonten hadis qudsi, al-kibri ya uridai wal azmah ya uisari faman naza'ani wahidatan minhuma qaitu finnar. Dawuhipun Allah, mbok pilih ulan ingkang sampun kelampah kathah tiyang ingkang sami iktimat ngagul-ngagulaken kalian kekuasaanipun kalian hartanipun kados dening Fir'aun lan Qarun rikala zaman jahiliyah ingkang sampun kelampah. Al-kibri ya urizai wal azmah ya usari. Dawuhipun Allah, kesombongan minangka slendang ingsun Allah lan keaziman gumedhi minangka sarung ingsun Allah. Boten ateges Allah mawi ageman ingkang arupi slendang lan sarung, ananging ingkang pantes ingkang trep ngangge ageman namung Allah Subhanahu wa taala, ingkang arupi gagah, ingkang arupi kesombongan, ananging kathah umatipun makhlukipun Allah Subhanahu wa taala ingkang ipun kula wau sombong salebetipun gesang wonten ing alam donya punika. Wa man naza'ani wahidan minhuma qaitu finnar. Lan sinten tiyangipun ingkang mendhet salah setunggalipun agemanipun Allah Subhanahu wa taala badhe dipun lempar wonten ing neraka. Saking punika monggo ampun ngantos ilmu kita, ampun ngantos ngamal kita, ampun ngantos ibadah kita ndadosaken gelapipun petengipun rohani kita. Sirang majelis ingkang dipun mulyaken Allah Subhanahu wa taala, yajubuhum qalbihi bi'ilmihi wal amali wal ibad. Petengipun rohani nggih awet tansah napa tuwuh keakuan ingkang muncul saking diri pribadi. Aku sing pinter, aku sing ahli ngamal, aku sing ahli ibadah. Kalau wau Kang Mas sampun dawuh sanging ngarsa dalem Ibnu Athaillah As-Sakandari, al amalu husnul amal nataiju fihi husnul ahwal bi qalbi zahidin. Bagus becikipun lelakon amal zahir kedah dipun lambari kalian bagus becikipun amal batin. Awit sanging punika monggo kita tansah berusaha pengklingsingan membersihkan manahipun piyambak-piyambak mengki menawi sampun resik manah kita mboten sami seneng keplok alok ndelok olok bengok sak lebetipun gesang punika awet napa awet amal arifipun sampun tuwuh wonten sak lebetipun dirinipun. Amal arif la yaruna li anfusihim syai'an bal syahidun anal subhanahu wa ta'ala.
ningali sedayanipun ingkang tandang ingkang lampah namung Allah Subhanahu wa taala. Kita punika namung rumangsa makhluk ingkang dhaif, makhluk ingkang lemah, makhluk ingkang fakir, makhluk ingkang miskin, makhluk ingkang boten saged punapa-punapa menawi boten pikantuk daya kegiatan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kita nyadari kawontenan kita kados punapa kemawon nggadahi pangkat derajat, sugih bondonipun, amal, alim ngilmunipun boten sanes. Inna ja'alna manalal ardi zinatan laha linablakum ayyukum ahsanu amala. Sedantenipun samukawis ingkang panjenengan gadahi boten sanes minangka pepaes saking ngarsa dalem Allah, minangka ujian saking ngarsa dalem Allah, ayyum ahsanu amala, tantangan saking ngarsa dalem Allah. Endi ing antaraning sira kang bagus ngilmu ngamalmu, ngamal ingkang sae terus pundi? Amal ingkang sae mboten rumaos bilih piyambakipun ingkang amal. Ngapunten Kang Mas nggih menawi Kang Rai nderek sekedhik nyampaiaken mugi netesaken. Nyuwun sewu Pak nggih. Wonten mriki setelah mauidhah disampaikan oleh beliau, sesi berikutnya adalah tanya jawab. Jadi bukan untuk bermauidhah atau apapun, boleh bertukar pengalaman boleh, tapi di sini adalah sebagai narasumber utama adalah beliau. Jadi di sini kalau mungkin kurang paham tentang yang beliau sampaikan, boleh bertanya. Kemudian beliau sebagai narasumber nanti menyampaikan yang beliau sampaikan. Jadi untuk semua jamaah mohon bahwa setelah beliau mauidhah hasanah adalah kita boleh dibuka tanya jawab. Yang kurang paham nanti beliau yang menerangkan. Makaten ya. Jadi untuk Bapak mohon pengertiannya agar waktu juga bisa dimaksimalkan, bisa dimanfaatkan sebaik mungkin. Ngaten monggo Romo Yai dipun. Nggih. Nggih, Ibu Bapak ada yang ingin bertanya? Sekitar nopo ingkang kula jabarke tadi, barangkali ada yang bertanya. Ibu monggo, Bapak monggo. Monggo datang para jamaah ingkang badhe tanglet terkait dengan hal ingkang beliau sampaikan, utawi di luar tema pun mboten napa-napa. Ibu-ibu ada yang bertanya? Sampun boten enten? Ditutup doa. Oh nggih, monggo. Ya dumateng Bapak Kiai kula badhe tanglet enten kelepatanipun nyuwun pangapunten. Pripun supados terbuka basyaratul qalbi supados nyaket dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi kebika manahipun saged remen sangat dumateng Gusti Allah kata mawon. Bagaimana caranya basirohnya kolbi ini bisa membuka? Jenengan harus menafikan atau melumpuhkan sifat basariyah terlebih dulu. Saged kula gosok nggih niki. Di dalam jagatir roh kita sebagai manusia itu ada dua sifat. Ada sifat basariyah, dua ada sifat basiroh. Jikalau pohon basariyah ini subur dalam hati kita, maka buahnya hasud, riya, takabur, sum'ah, iktimad dan lain sebagainya, atau masuk di dalam sifat yang tercela, itu akan subur.
Jikalau sifat basiroh, pohon basiroh terhadap hati kita itu bisa subur, maka buahnya adalah lawan kata daripada buah yang ada di pohon basariah. Bapak Ibu, ketika manusia itu yang kuat basariahnya, maka otomatis basiroh kolbi kita, hati kita tertutup. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradoh. Dalam hati manusia itu kebanyakan ada sebuah penyakit. Jikalau penyakit ini tidak lekas kita sembuhkan, maka penyakit itu malah bertambah. Ini ku penyakit yang dimaksud buah dari pohon basariah. Dari pertanyaan bagaimana membuka basiroh hati jenengan kalih kula, kita harus menghilangkan atau merobohkan pohon basariah dalam diri kita. Basariah apa so? Sifat kemanusiaan kita. Apa sifat kemanusiaan kita? Senengi ngaku. Mulai dari kewujudan kita akoni wujud kita, berkehendak karep kita akui karep kita, bahkan yang lainnya pasti akan kita akui. Dan ini Bapak Ibu, sudah waktunya kita itu untuk merobohkan pohon basariah. Caranya merobohkan bagaimana? Sebab biang kerok basiroh kita ini tertutup itu karena buah dari basariah. Caranya jenengan kalih kula uzkurullaha dzikron katsiron. Kalau Kanjeng Nabi di dalam surah Al-Insan 2526, wadhkur Muhammad dikiro siro ilingo siro isma rabbika bukrata wa asila. Pagi sampai sore, malam yang panjang, tetap hatimu dikiro. Maksudnya dikir di sini adalah dikir sak temene dikir. Pundi dikir sak temene dikir, yaiku dikir ada kesadaran dalam hati kita bahwasannya sing wujud bukan wujud kita, makhluk. Sing berkehendak bukan yang berkehendak kita, makhluk. Yang berkuasa bukan kita, manusia yang berkuasa. Ini harus jenengan lepas. Yang jenengan kudu sering-sering ati iku pandek, ati iku meneng, ati iku diam, tafakur. Ini namanya dzikir, eling nek kabeh iku sing muncul dan timbul iku parane sangka Gusti Kang Maha Suci, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Itulah hidup di dalam dan di luar panjenengan. Pun niki jawabane. Robohkanlah dulu pohon basariah, sebab pohon basariah ini akan berbuah. Buahnya itu disebut sifat-sifat tercela, dan inilah yang menjadi penyakitnya hati dan menutupi basiroh hati sampai kali kula datang Allah. Nggih, tasik wonten? Masih ada? Cukup? Nggih, kula niki waktune langsung nang Malang, Pak, nggih. Nanti besok bisa diteruskan lagi. Kami mesak ke jamaah Malang. Ayo, satu kali, monggo. Monggo. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari
Angkat Gus pilih tentang Gusti Allah menika manggini teng ponti masalah teng Quran menika enten ayat Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda bainahuma fi sittatin ayyam semastawa 'alal 'arsy biha Gusti Allah menika sampun dadekaken bumi lan langit wonten ing wektu 6 dina salajengipun Gusti Allah menika bersemayam di ars. Yang saya tanyakan, di manakah alam ars itu? Apabila Gusti Allah memang bertempat di ars, otomatis ars itu lebih besar daripada Allah. Apabila demikian, apa artinya Allahu Akbar? Padahal Allah Akbar itu Allah Maha Besar. Makatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ares iku di mana? Pak, jagatin dunya. Jagati jasmani iki dunya. Serba terbatas. Bikin masjid mawon terbatas. Luasnya juga terbatas. Tapi kalau kita masuk di dalam jagate arwah, jagate ruh, tanpa batas. Ars itu dari pandangan tauhid itu ada di dalam hati jenengan piyambak. Bukan di atas yang disebut sab langit 7 di atasnya, bukan. Itulah bahasa syariat. Umpama memang ngoten di atas langit, terus bagaimana ayat yang mengatakan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid? Aku, kata Allah, lebih dekat daripada urat leher. Ternyata dijawab dari sisi tauhid, ars itu yaiku jagat sing dinggone ruh panjenengan. Imam Ghazali mengatakan al qalbu, ars iku ning jero atimu. Ngoten. Cetha nggih? Pun nggih, oleh karena waktunya terbatas Pak ya. Kami juga di tenggo-tenggo jamaah di Malang, dan entah nanti jam berapa nyampe di sana, mudah-mudahan tidak terlambat. Mulai awal sampai akhir apa yang sudah Allah berikan, faham atau tidak faham, semoga menjadi ilmu yang berkah, ilmu yang bermanfaat terhadap kita, keluarga kita, anak putu kita ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Fattahu ya Alimu iftah lana bifutuhil arifin wa ila auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina. Allahumma nawwir qulubana wa ilaihim binuri hidayatika ya Allah, binuri ma'unatika ya Allah, wa binuri rahmatika ya Allah, wa binuri ma'rifatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana fi kulli umurina fid dini wad dunya wal akhirah wa ilaihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.